有错一对，找不到任何一个原因，没有理由的离开 Baby I'm sorry I'm so lonely I'm so صورة من قلب الحدث يا ابو يونس، اعطونا من الصور الحلوة على 0548811700 وكمان على اكس على @mixfm radio. انتظركم. خلينا نسمع هالأغنية. Naalala ko yung cake na sinasabi. أقول لك مع الجواز زينة لازم تسمع أغنية من هالشكل ومن هالنوع. Sini may camera ha. ولهذا الفنان محمود العسيلي. Ano naman yan? Pang tracking, pang malalaki. Ay, yung seatbelt cellphone. 50 meters. Hala. 50 meters, ano. Ano yan ba? Yung isa, yung sa taas niya, height niya. Ang daming signage.
dami oh. Hi Ate Dang, thank you for watching. Si Ate to. Dito yun, di ba? Sa loob. Tao. Dito lang tayo. So may puti na pinto. Ito na talaga maala. Paano pag-atas sa bahat? Reverse, Paano ba yun? Iniisip ko talaga. Siyempre din, tsaka tingnan mo na yung kung may bills sa sasakyan mo, wala yan. Kuha mo yan yung kwano, diretso kuha mo yan. Kung diretso. Dapat natin sa lanti kasi yan. Balik. Yung reverse pa lang yun ano na. ترانزيت مع عبد العزيز عبد اللطيف وشادي عبد العزيز من الأحد إلى الخميس عند الثالثة وحتى السادسة مساء على ميكس اف ام. ميكس اف ام سعوديز نمبر 1 هيد ميوزك ستيشن. ترانزيت برعاية العربية للطيران. مع كلار سويتش ما في تأكيدات.
سهلنا عليك كل الإجراءات بالفحص وبيع وتحويل ملكية. تبغى تصير سيارتك تجيك، حمل التطبيق واسمع الطريق مع كار سويتش. خليها عليك. عزيزتي، كيف يبدو لك فستان باج طويل بملمس الفلانيل؟ يبدو رائعا. وماذا عن قميص أزرق داكن مع بعض النقوش الناعمة؟ إنه أنا بالتأكيد. لا تتخيل فقط، احصل على ما تريد. ريتاج تخفيضات تصل إلى 70% على الأزياء الرجالية والنسائية والأطفال، بالإضافة إلى المواد المنزلية بأسعار رائعة ومنخفضة جدا. ريتاج، الوجهة المفضلة للأزياء والأدوات المنزلية في المملكة العربية السعودية. اسرعوا الآن، تطبق الشروط. البالغون فوق عمر 50 عاما هم الأكثر عرضة للإصابة بمرض الحزام الناري. يصف المرضى الحزام الناري بأنه شعور مؤلم يؤثر على جودة الحياة وقد يستمر لأسابيع أو شهور. إذا كان عمرك 50 عاما أو أكثر، اسأل طبيبك عن مرض الحزام الناري وطرق الوقاية من المرض. للمزيد قم بزيارة موقعنا على الإنترنت www.shingles-protection.sa.com. Nagsenyas na siya. استمتع بأسعار رائعة إلى القاهرة مع العربية للطيران. تبدأ من 680 ريال لرحلة الذهاب والعودة. سافر بدون توقف من تبوك، الطائف، هائل، جازان، الجوف والقصير. سارع بالحجز. يصل العرض وعليكم السلام. 20 يناير كويس الحمد لله. 24. احجز الآن على إنا؟ اير اريبيا. خلاص أنا شكرا لك. اتصل بنا على شكرا. 9211 ممنون. 969. العربية للطيران، وجهتك التالية، تطبق الشروط والأحكام. جدا يا جماعة الخير نستقطبت المنطقة الفلبينية واللي تكون أو هي ضمن نطاق منطقة آسيا الصغرى المقامة ضمن تقويم فعاليات جدة 2023. عشاق الثقافات والحضارات الآسيوية المتنوعة من خلال ما تبرزه من فنون تراثية متنوعة. تتميز هذه المنطقة اللي تأتي ضمن 12 منطقة فرعية بآسيا الصغرى بعروض كلاسيكية، رقصات شعبية، بالإضافة كمان لاستعراضات المتجولة والفنون والموسيقى، والعديد كمان من الفعاليات والتجارب والمغامرات المتنوعة مثل تجربة القلعة المسكونة وألعاب التحدي والحركة. المنطقة الفلبينية بتتيح للزوار السياح في مدينة جدة أنهم يجربوا تجربة ترفيهية وثقافية متكاملة في أجواء آسيوية خلابة بترسم صورة عن التقاليد الفلبينية. اللي ما يعرف التقاليد الفلبينية أو يعني حاب يتعرف على التقاليد الفلبينية يروح لهذه المنطقة، لأنه فعليا في مأكولات كثير حلوة، مأكولات فلبينية تقليدية وجديدة بنكهاتها الأصلية، إضافة كمان لسوق المنتجات الفلبينية ما يتضمن من أزياء وحقائب وإكسسوارات ومستحضرات تجميل. آسيا الصغرى فيها 12 منطقة ترفيهية تتضمنها 8 ثقافات آسيوية هي اليابان والصين وكوريا الجنوبية وتايلاند وسنغافورة وماليزيا وإندونيسيا والفلبين. وكمان تقدر تحجز التذاكر لزيارة آسيا الصغرى عبر موقع فعاليات السعودية. يعني الصراحة من الفعاليات اللي كثير حلوة واللي تضم خلينا نقول ثقافات مختلفة، هي كلها من آسيا، لكن أكيد آسيا يعني جماعة الخير كل مدينة ولها ثقافة مختلفة عن الثانية. يعني الصراحة من الفعاليات الجميلة جدا، ولما تروح هناك تجرب أشياء جديدة من الأكلات، من المنتجات، من العروض اللي موجودة، من الثقافات اللي راح تتعرف عليها. فحاجة مرة حلوة كونك تتعرف على الثقافات هذه والتقاليد والعادات كمان الحلوة. الله الله الله
الله أهل مكة من قدكم بالأجواء الحلوة هذه، ما شاء الله تبارك الله، أجواء مرة حلوة. كثير منكم راسلين لي صورة من قلب الحدث لأجواء مكة الآن، أجواء مليانة حب، أجواء رايقة وحلوة. سبحان الله، هذه الأجواء اللي تجيب السعادة. حياكم الله جميعا، والله يديمها عليكم أجواء حلوة تسعدكم. شاركوني بصور من قلب الحدث، قولوا لي اليوم قهوة ولا شاي؟ طيب نشكر زميلنا أكيد خالد، يعني جاب لنا قهوة مختلفة، قهوة خلينا نقول اسمها فرنش كابتشينو. تمام، فرنش كابتشينو صراحة حاجة من الآخر، والله حاجة من الآخر. أنا كثير متعودة على البلاك كوفي، لكن لما جربت هذه القهوة قلت لا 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 لا، أنا فاتني الكثير. فرنش كابتشينو، اللي جرب هالنوع من القهوة قولوا لنا ها شو رايكم. 30 lang daw. 30 lang pag ganito, di ba? Tama ba? Saudi's #1 music station. الأغنية اسمها Lovin' on Me. Mainit na. Diretso mo doon para Dito ba kanan tayo? Saudi's #1 hit. Ayo, runabout hindi. diretso. Young J, ACK, AKA, Rico, like Suave, Young Enrique, speaking at AKA. She's an alpha, but not around the boy. She get quiet around your boy. Hold on, come on, what you heard, what you thought about your boy. But they lied about your boy, going dumb, and it's something idiotic about your boy. She wearing cheetah print, that's how bad she won't be spotted around your boy. I'm vanilla, baby. I'll choke you, but I ain't no killer, baby. She 28, telling me I'm still a baby. I get love in Detroit like Skilla, baby. And the thing about your boy is. Young MISSIONARY. He's sharp like barbed wire. She stole my heart. Then she got archives. I keep it short with a more Farquaad. All the girls in the front row. All the girls in the barricade. All the girls have been waiting all day. Tongue hanging out. Very came with a man. Let go of his hand. Mainit na. Masarap na maligo. And all the guys in the back waiting on the next track. Cut your boy a little slack. I'm vanilla, baby. I'll choke you, but I ain't no killer, baby. Diretso lang. Dito tayo ka-practice, hindi mo alam. Naalala ko na. Naalala. Ang bilis ko makalibot. I forgot every charot. Ay, naku. Thank you for watching. Dito ba yun? Parang hindi naman. Dito. Malamig ang hangin. Ha? Malamig ang hangin. Masarap maligo. Hindi ka na maligo na tayo. Thank you for watching. Naku, ang dami na nanonood. Ilang milyon. Master Beats, kumusta ka na? Nasaan ka ba? Master Beats. Nasa ibang bansa din to eh. Punta na kami ng dagat. Dagat. Ito, ganito daw yung 8. Paano magkakasya? My God. Ay, dagat na. May ibit na. Sarap na maligo. Malamig lang yung hangin. Malamig yun. Barko yun na. Barko na siya. Barko. Yate pa rin. Yate. Oo, kasi malalim naman yan eh. Oh, lawak ng dagat. Saan ba ang dagat? Kanan, kaliwa? Dito. Kanan. No. Malimate na yan. Ang lalim. Ang blue-blue. Blue Lagoon.
Thank you for watching, everyone. Alam mo, ang daming nanonood. Ya Habibi. Parang solar to, no? Ganyan yung solar, di ba? Ayan, solar. Solar energy siya. Thank you for watching. Welcome to my FB Live. Good morning, everyone. Tapos kung mag-driving, magsuswimming, dito. Ah! ...2024 na, hindi pa rin na ito natapos. Kailan ba ito nag-start? Dahil na ako pinabaklas na nga nila. Opening high yung tulay. Ay, oo, ito pwede na itong daanan. Ang daming dates. Daming punong nakatanim. Ang ganda ng tulay. Alam mo, nagdana. Adin siya. Nagdana pa siya. Kaya, bakit may ay hindi sa naglilinis o talagang daanan? Hindi ibig sabihin matao. Ang area niya may tawiran, may daanan eh. Hindi pa ginawa lang yun sa mga gumagawa. Kasi highway, ma-overpass naman siya. In-extend nila yung We're here. Thank you for watching. Welcome to my FB Live. Dito kami sa beach. من هذه المناسبات احيانا مناسبة زواج، احيانا مناسبة خلينا نقول
الواحد احيانا يقول لا والله ما فيني اشوف ناس كثير، الواحد يقول والله ما فيني البس واتكشخ واروح واشوف الناس واوزن واجانن. فتلاقوا يعني في الاونه الاخيره كثير ناس تتهرب من مناسبات اجتماعيه كثيره. هل انت من الناس ولا؟ طيب مو مشكله، لو كنت من هذول الناس، ايش المناسبات الاجتماعيه اللي ما تحب تحضرها ولا تتواجد فيها؟ مناسبه عن مناسبه تفرق. شاركنا بالاسبوع على 811 Parang hindi maalikabok ngayon. Bakit? Dahil umulan-ulan. Ang galing mo kasi meron ng ano, nagkadamo-damo na siya. Ang galing, nagkaano na siya. Bermuda grass. Thank you for watching. Welcome to my live. Swimming kami. Ayan na yung dagat. Parang wala naman naligo. Malamig ang tubig. متنوعة تنتظركم يوميا من الساعة 4 عصرا وحتى 12 ليلا. انطلقوا وكونوا جزءا من الحماس. ميكس اف ام سعودي. Ay nagbabantay, di ba? Baka bawal. Ang daming ibon. Nagbabantay, bawal maligo. Kaya walang naligo. Saan? Ah. Tao ba yun? سهلنا عليك كل الإجراءات من فحص وبيع وتحويل ملكية، تلقانا جنبك في كل خطوة حية، لأن تطبيق الأفضل في كل السعودية. لا ما صدق، طب اسمع، تقدر تصير سيارتك تجيك شوف بيك لبيك تلقاها بيدك، حمل التطبيق واسمع على طريق مع كار سويتش، خليها عليك. We're here. خليها هنا. الدبدوب الناطق المفضل للجميع أو للبعض فقط، عاد مجددا إلى رؤس الكلاس. نكتشف بداية قصة صداقة. Naligo ka na. Parang mapula ang tubig. Haligo. Ang gina. Ang lamig ng hangin. OMG. Ligo ka na, ang lamig. Parang malamigan. Ano? Ah! Stella. Ang ginaw ng ang lamig ng tubig. Ah! Oh my God! Too much cold. Ang ginaw ng tubig.
Ang lamig ng tubig. Malamig. Manghihinig ka. Wala naligo. Asan yung naligo doon kanina? Ay, ayun o. Meron. Kaya niya yung tubig. Oh my God. Magbabad ka lang. Maginaw, maginaw. Alam, ginaw. Magbabad ka. Wala pang maaga pa tayo. Malimig, di ba? Hot saving ka na. Nagbusina. Ang dami. Ayoko maligo. Ang ginaw ng lamig ng tubig. Water too much cold. Parang dito mas malalim. Ah! Hala, hala. May mga bubog. May mga bubog sa buhangin. Bayad. Nagsibig. Tell mo naligo. Asan yung kanina yung hollow block? Hollow block. Nainggit ako. Kaya naman na yung lamig. Ah.
Ay, mag-swim din ako, no? Kunin ko yung stand. Ay, gusto ko mag-swimming. Bakit nakalock?